Çok muazzam bir yorum yapmış. Hanımefendi bizim ürünleri alıyor. Hem ailesine hem çevresindekilere veriyor. Bayilik gibi. Yani yardımcı olmaya çalışıyor. Bakalım ne demiş? Birkaç örnek vereceğim demiş. Alıç kapsülü kalp ritmini 2 günde düzenledi diyor annesinde. Kalp ritim bozukluğunu 2 günde düzenlemiş. 2. En inatçı öksürüğe, enfeksiyona karşı Ormuz GMS en inatçı öksürük ve enfeksiyona karşı Ormuz GMS mükemmel bir ürün. Mucizevi bir şey. 2 günde hemen etkisini gösteriyor. Enfeksiyonu durduruyor, önlüyor demiş. Muazzam bir şey. Forskolin kapsülü mayli, zencemay son derece enerji verici, zinde ve asla açlık hissetmiyor. Forskolin zayıflamak için ürettik. Mayli zayıflamak için ürettik. Kişi hem zayıflatıyor, metabolizmayı hızlandırıyor, hem enerji veriyor, hem de kişide açlık hissi uyandırmıyor. Çok güzel bir ürün. Bir tanıdığımız Gurmar seti kullandı diyor. Gurmar seti kullanmış bir tanıdığı. Tabi burada set dediğim zaman 10 çeşit ürün var. Şekere, diyabete karşı 10 çeşit ürün kullanmış. Gurmar deyince sadece onu anlıyor bazıları, öyle değil. İnsülin iğneleri kullanmasına rağmen şekeri 400'lerden aşağı düşmüyordu. Senelerdir kullandığı insülinden bıraktı. Muazzam bir şey. Şekeri insülin iğnesi vurulmasına rağmen 400'lerden aşağı düşmüyor. Yıllardır kullandığı insülinden kurtulmuş. Kaç günde kurtulmuş Hacı abi? Evet. Böyle mükemmel bir şey. Gurmar. Evet, Gurmar ile şekerden insülin iğnesinden, yıllardır vurulduğu insülin iğnesinden Gurmar setiyle kurtulmuş. Mayli, maydanozlu limon suyu. Biz bunu yıllardır Gökçek diyet diye hazırlıyoruz ve hastalara veriyoruz. Zayıflatıyor, kullanıyor. Millet, herkes memnun. Bir iki profesör var piyasada. Maydanozlu limon suyu, fassa fiso konuşuyorlar. Adam hep kopyacı. Bizden alıyor. Tereci'den alıyor. Tereciye satıyor. Bizden alıyor. Vatandaşa anlatıyor. Biz bunu yıllardır üretiyoruz. Maydanozlu limon suyu diyor. Bana ait formülü. Önceki ismi Gökçek diyetti. Tarım Bakanlığı'ndan izin alırken ismini değiştirmek zorunda kaldı. Evet, maydanozlu limonlu su. Tabii içinde funda var, forskolin var, Gurmar vesaire birçok etken madde var. Evet, forskolin ise zayıflatır, doğal zayıflatıcı. Vatanı Hindistan. Hindistan'da yetişir, naneye benzer bir bitki. Birleşimindeki etken madde metabolizmayı hızlandırır, yağların yakılmasını sağlar. Böylece kişi hızlı zayıflar. Herhangi bir yan etkisi yok. Tamamen doğal. Gelelim esas zerdeçal seti kullanmış bir tanıdığı. Burada hasta olanlara hemen gidiyor, anlatıyor. Şöyle yardımcı olabilirim falan diyor. Allah razı olsun, böyle insanlar da var. İkna oluyorlar, deneyelim diyorlar. Alıyorlar, kullanıyorlar, etkisini görüyorlar. Lenf kanseri nedeniyle zerdeçal seti kullandı diyor tanıdığım. Lenf kanseri. Tabii bunun içerisinde ne var? Aloe vera var, zencemay var, geven kapsülü var, Ormuz GMS var vesaire. 10 çeşit ürün var. Lenfoma, yani lenf kanserinden zerdeçal setiyle kanser hastalığından kurtuldu. İbrahim Gökçek bizim için gerçek bir dahi, böyle bir deha ile aynı zamanda diliminde yaşıyor olmak
bizlerin en büyük bahtlarından biri diye düşünüyorum. Estağfurullah. Şimdi bizim almış olduğumuz yorumlara baktığımızda 100.000'den fazla teşekkür yorum almışız. Biz Türkiye'de değil, dünyada en çok yorum olan sayfaya sahibiz. Yani iyileşen insanların yorumlarını gördüğümüzde işte bir kişi burada bütün çevresindeki insanlara bizim ürünleri tavsiye ediyor. Ve etkisini görüyor. Bu kadar basit.